Ngaq nae maqtsof tsaf taq-euq taf nar, nawr arsiq maqsiq le nya-awr nae, kov-ir nyoeq-ir shir mae lar. Aerkhawf ni aqduimaf Miqyaer nae tsof tsaf taq-euq taf nar, Miqyaer aqdui ha lafkhoer jawr nae, aqdui ha Miqyaer lafkhoer jawr-eu baqda mirnae, aqduimaf lafkhoer arsiq ghawqmyani siqle mae jeq. Teumirnae, yawqnan navluf aqduimaf Miqyaer nae tsof tsaf taq-awr nae, muiq-eu arsiq aqduimaf daefzir lafkhoer bisiq le lawr. Ghoeq jeq lor-eq, ardanqbae jeq, ghoer gaq-eu jeq, aqduimaf lafkhoer bijav. Yorhaq sanqbof yawhuiq 13 yawnyir 34 nae 35 lafkhoer boftaq-eu, mirnan nanqbaq saqlaqma nae ja keuv lor-eq, ngar nawmaf-anr zanrdawq khofdawq yawshuif shuif-aer bifnaeq-eu ma. Khoer-aq nawmaf tiq ghaq tirghaq ghoer-eu gaq-awq jeq. Nawmaf tiq ghaq tirghaq ghoer-eu gaq-eu taf, ngar nawmaf-anr aqjox gaq nga laer nawmaf jir ni heulof gaq-awq. Nawmaf tiq ghaq tirghaq ghoer gaq-eu taf nar, aqcawq jir ni nawmaf ngaq-euq zaqlanr nga laer siqnya taef-a laer boftaq nga lor-eq. Ghawqmya pov aqduimaf ngar Kalizaq ma laer aer-eu maqloq-a. Aerkhawf ni aqduimaf daefjeq daefkawv yawmuiq-aer daef-eu taf nar, aqcawq jir ni siqnya nga lor-eq. Heughaq nar Kalizaq nga laer, heughaq nar Miqyaer jan nga, Sanqpaq Yeqsur jan tsawrhaq nga laer daefjeq daefkawv nae siqlar mae lor-eq. Aer-aq aqsurghaq khawf ni aer nya mae. Aerkhawf ni daefdov lef-eu khoer ngaq aryaer huiq-eu jeq pyeuf-eu. Teumirnae aqduimaf haqmae maeqboeq taef-aer Sanqpaq Yeqsur jan ma laer aer maqngeur. Aqduimaf daefjeq daefkawv nae aqcawq hawmawr nyani heughaq Kalizaq nga laer bisiq lar paq-aer aqduimaf yawdaef yadaef nga lor-eq. Ghoer gaq-eu jeq yabi anr nga. Laqkhaq caer-eu jeq ปลาบปลื้มใจ lor-eq. Aqduimaf lafkhoer laqkhaq caer-eu jeq yabi jav nga. Smr jeq tiqjeq สันติสุข nuisar of-eu jeq. Yorhaq sanqbof yawhuiq 16 yawnyir 33 lafkhoer boftaq-eu, เราได้บอกเรื่องนี้แก่ท่าน เพื่อท่านจะได้มีสันติสุขในเรา ในโลกนี้ท่านจะประสบความทุกข์ยาก แต่จงชื่นใจเถิด เพราะว่าเราได้ชนะโลกแล้ว Ngar nawmaf-anr bae aernaeq nya jeq lor-eq, nawmaf mirtsaq khoer ngaq-euq lafkhoer nuisar of-eu jeq zanya paq-aer, mirtsaq khoertav daef ngae shaq-eu zanq-eu jeq yatanq puq taef-a. Aerkhawf ni nawmaf yawqjawr navluf laqkhaq caer-awq. Aqjeq mirnae aernar, ngar mirtsaq heu siq-anr nae baeqler-eu baqdanae laer nga. Aqyuif aqnyir deuq laqkhaq caer-eu jeq-awr nae nuisar of-eu jeq beugar mae-aq? Beugar nga laq? Laqkhaq caer-eu jeq nuisar of-eu jeq teu nar beugar lor-eq. Narhaq nar tiqkawv lof durler gar dur gar nae yawr mar beugar. Laqkhaq caer-eu jeq aqjeq mirnae caer nga aernar, lafnyir paw-eu baqdanae caer nga. Ngaq yaq sanqbof tir nuiq sawf ya mirnae, hoq-aer yawdeuq mirnae, lokeu yawshuif yawr-eu mirnae, miqyaq yawshuif sheuqpar mirnae caer maqsiq tiq-awr nar lor-eq. Laqkhaq caer-eu lafnyir paw nae ghawqmya yapuq yamawr-eu baqdanae laqkhaq caer-eu jeq nga heu nar. Aerkhawf ni nuisar of-eu jeq aernar, lafkhoer paw lafkhoer nuima lafkhoer nuisar of-eu jeq jav-eu tsawrhaq bae aermawf nga. Lafnyir paw aqjox ghae gar maqdaeq dzani nuima lafkhoer nuisar of-eu jeq zataq tsawrhaq bae aermawf nga. Iqnan aqduimaf Kalizaq pyeuf-eu deuq nar, muiq-eu aqkawq tiq hmq yataq-euq สิทธิพิเศษ lor-eq yataq-euq khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur kharjan tsawrhaq nuisar of-eu jeq za mae. Aqmeq. Iqnan aqduimaf lafkhoer nuisar of-eu jeq anr mya laf. Aqduimaf lafkhoer nuisar of-eu jeq anr taf nar, lafnyir paw aqgeu jeq pyeuflar khawf ni, aqduimaf Miqyaer nae nuisar of-eu jeq jav-awr laqkhaq caer-eu jeq noeqtmq jeq jav ma. Ghawqmya ghaq jeqgaf jeq ka deuq bawle deuq aqyawfmaf smrmuiq muiq ngae laqkhaq caer mae. Irsaq saq-ir jirjov dav-ir taf nar, yawqha yawqha cavpaf saef-eu khawf ni jawr maqnga laf. Khoer aqjeq mirnae nga aernar, aqyawfmaf lafkhoer pawnae laqkhaq caer-eu jeq maqjav mir taef. Laqkhaq caer-eu jeq aqcawq yurgeuf lar nya. Laqkhaq caer-eu jeq tiqhae lar hae taef-a. Laqkhaq caer-eu jeq byov-ir nya. Aerkhawf ni nuisar of-eu jeq-aq, ghawqmyanrni ghae-eu jeq tiqghaq nae maqyurgeuf nya-eu arpoeq yawr-aer mar-aer baw-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae iqnan aqduimaf Kalizaq pyeuf taq-eu deuq nuisar of-eu jeq khoer ya anr nga. ความอดกลั้นใจ or dzeur coer-eu jeq yabi anr nga lor-eq. มีความอดทน aqcawq-anr bae or daq coer-eu jeq yabi anr nga. Teumirnae iqnan aqduimaf jir ni gar mr-eu maqaer, sanqbof dzaw maqaer, ghawqmya jeq aqduimaf or dzeur or daq coer-eu jeq khoer yawkhav khav ya loq nga. Or dzeur-eu jeq maqjav nar maqpyeuf ler nya lor-eq. Or daq coer-eu jeq maqjav nar pyeufler paq ghae jeq khawf maqpyeuf ler nya. Teumirnae saqaer jir aqyawf lar pandanq bae ngae, aqyawf janaeq mae lor-eq. Tiqnan iqnan pan nar, nuima ghaq cawv-ar mya jeq lor-eq. Hawqnyoer ghawqmyani caf taq khawf ni tiq ghaq maqdzaq-ar ni yashaev dzae-eu mirnae, nuima cawv-ar or maqpar pan ma laer noeq jeq. Maqpar pan ma laer aqgeu paw ya ir mya laer aqjeq janr paq nya-aer noeq. Nar aqyawf ardov, aqyawf miqyaq ardov peuq saf-aer nar taqguir siq aqlawv lawr janr laer, ghawqmyanr maqkeuv-ar nga siq-aer tiqhaeq laejae-awq dawqtawq laer maqjeq lor-eq. Nar teumirnae aqyawf jir laejae-awr dawqtawq-ar tov saevdzae saevdzae dawq nga nae lor-eq. Hawqnyoer caf kar nar yaqgawr gawrmar nae caf, aer-awq tiq ghaq maqoe nar saevdzae, nyiq sawq nan dzaq nar maqkuir mir-awr. Nar yawqnan navluf janr aerkhawf ni nymr nar aqyawf or daq coer-eu mirnae, ngar jir or daq coer paq-aer maqnoeq lor-eq saqaer. Iqnan aqyawf laejae-awr nae mr coer-eu mirnae, tiq สาขา tae maqngeur, nyiq สาขา, smr สาขา keuvni pan-ir laer aqyawf jir laejae luf mae lor-e. Saqfar narhaq narhaq jawr nga lor-e, saqfar lafkhoer taev naeq lawr. Yawmuiq ngar yawmuiq ngar. Teumirnae aqduimaf aqgeu jeq mr maqkaq, urdaq shir-eu jeq khoer yabi jav nga lor-e. Ngar khawfni sharnoeq-eu gar uqduq tiq mr jawrluf 10 khof byan ma khof lor-e. Garma garpaer-anr bae armyav pov nga lor-e, ghaqdoe doe la. Armyav pov ghaq naq naq paq-aer nga. Aerkhawfni iqnan-eu tiqjeq maqngar canma maqpar jawr mawf mir-a noeq-awr nmr-aq, iqnan gar maqpar yajawr paq aqduimaf jir ni yawqha navluf nawr maqaer ngar maqaer. Teumirnae ghawqmya jeq aqduimaf lafkhoer jir ni urdaq shir-eu jeq khoer yabi jav nga. Ngeur dzae iqnan aqduimaf Miqyaer lafkhoer daef-eu tsawrhaq ngeur dzae, nuima ur dzeur shir-eu nuima, urdaq shir-eu nuima, khoer aqyaer yaw-aer mar-aer huiq-eu jeq pyeuf nga lor-e. ความปราณี aqcawq-anr bae cawba-eu, aqcawq-anr bae ghawqshaq gaq-eu nuima khawfni yabi anr nga. Aqcawq cawba paq-aer loq-eu tsawrhaq pufle nar, aqduimaf jir ni nuima keuv-awr nae cawba naeq-eu jeq khoer yabi jav. ความดี yawmuiq jeq, yawmuiq jeq yawqjawr navluf mr-awq lor-e. Aryamq jav ngae maqaer, maqjav ngae maqaer, yawqjawr navluf mr-awq laer aqyuif aqnyir deuq-anr bae ghaq bifnaeq mawf mir-a lawr. Iqnan aqduimaf Kalizaq geuf taq-eu deuq yawmuiq teu lawr uicuiv nae, ghawqmyani aqcawq lof-aer khoermyav lav heumyav lav maqdaq mya tiqjeq maqngeur. Uicuiv nae, kaqyaq ga mawr aqjeq ga mawr khawf nawr nuima keuv-awr nae yawmuiq jeq mr taf nar, uqduq tiq mr taef maqngeur. Aqgeu deuq-ir nae khawf nawq nae yawmuiq jeq mr khoer, Miqyaer hawmawr luf-eu mae. Miqyaer aqduimaf-anr bae guiqlanq bifnaeq-awr, Miqyaer aqduimaf-eu nuima siqnya luf mae. Mirnan jawr-anr bae-euq burdawq aqma nae ja-euq dawqma dawq oer hmq lof-aer, haqlo bafdzae taq-aer ga-eu yawqha nav daeq nga haqlo-ir siq-anr bafdzae laer maqnoeq-a. Aerkhawfni tiqghaq Irsaqyaq tiqghaq puqle ngae, aqyawf nya bafdzae ngae tiqjawr-aq, aqjeq anr-a jeq, shuir anr-a jeq haqlo lafkhoer. Khoernar dawqma dawq oer taef nga. Aqdirmar mar-aer khawfni maqjanr paq maqpyeuf lar paq. Aerkhawfni iqnan aqduimaf daefzir lafkhoer daeqdzaq lef ngae, khoer aqdirmar mar ni ngeur-a. Nawr yawmuiq-eu nuima anr taf nar, nawq-anr yawmuiq jeq puqle mae. Nawr muiq-eu nuima anr taf nar, nawq-eu bawleq jir nawq-anr yawmuiq puqle mae. Nawr yawmuiq jeq janr taf nar, aqduimaf-euq bawleq maeqleq meuq-aer aqduimaf-euq mr-eu jeq jir ni yawmuiq jeq za mae. Aqmeq. Aqjeq mirnae nar, aqduimaf-euq nuima yawmuiq mir-aer aqcawq aqduimaf-anr yawbaw baw-aer maqjan lar. Yawmuiq mr daq yawmuiq gha-anr Miqyaer guiqlanq jir ni aqduimaf lafkhoer keuvle mae lawr. Teumirnae yawqjawr navluf yawmuiq jeq-aq, aryamq jav ngae maqaer, aryamq maqjav ngae maqaer, yawqjawr navluf laejae nae mr-awq. Yawmuiq jeq mr-eu baqdanae maqsmr mir-a. Guiqlanq ghawqmyani za mae lor-e. Yawshuif yawdawr heu jir ni aqduimaf Kalizaq pyeuf-eu tsawrhaq anr paq-aer ur paq-aer ghae-eu jeq pyeuf nga lor-e. Khoernae ba nymr tsov tsov tiq ghaq jawr-a jeq lor-e. Aqyawf-euq bawleq nae aqyawf gar mr ghawqmyanr keuvlar 60 khof mr byan baqdanae, nar aqyawf 60 khof byan nar ghaqnaq naqma laer shartaq jeq aqyawf-euq bawleq-anr bae. Nar 60 khof byanlar taf nar bawleq-awr ngar ghaqnaq naqma maqpar mr ma laer aernaeq nya laer-a. Eu laer, nawr arsaq saq-aer jawr ngaq-anr bae nymr tiq nymr tsov naeq laer par-aer naeq nga lor-e. Ngar jawr-eu laer heu nymr nar yawmuiq paq-aer, nawr har noeqdov nya noeqdov, har tsovmuiq nya tsovmuiq-awr nae, muiqdui dui-eu mrmyanq nymr nae tsovnaeq tsovnaeq laer ngaq-anr bae laer heu nymr tsov nar arsaq bisaq ma laer aernaeq jeq lor-e. Nar aqyawf nar nuima paer-eu jeq, aqyawf arsaq bisaq ma laer aer gar nae maqbi saq ni-euq nymr tiq nymr par bi tsovnaeq laf nya laer lor-e. Aqyawf nar nymr tsov yawr nya-eu tiq ghaq jeq lor. Nymr tsov yawr nya tiq ghaq. Nar aerkhawf ni aqyawf bawleq tov aer-eu mirnae, aqyawf bawleq nar yawmuiq yawf-anr bae ir nga lawr, khoer yamq lafkhoer. Nar aqyawf taef bijawr yaf-anr nae bi tsov jeq yur yur. Nar aqyawf nuima paer paer tsov nga. Nar teumirnae nymr khawf ni yawmuiq maqjanr, smr khawf har jeuf mawf-eu jeuf, kaqbuir-a maqaer har ngeur har janr mawf-eu janr nga lor-e. Nar siq nar yawmuiq par laeq muiq taq bi jav maeq jeq lor-e. Nar tiqnan keuv ngae aqyawf bawleq of keuvlar-eu taf nar, hawlar maeq jeq aqyawf nae nymr tsov taq gar, yawr-aer cav nga aernaeq maeq jeq lor-e. Heu nymr-aq muiqdui dui nga laer, nuikhanr shir mir-a laer, guiqlanq huiqma laer nawr ngaq-anr tsovnaeq laf laer. Nar qaqcaev yur nae aqyawf-anr bae bifnaeq-a jeq. Nawr ngaq nae gar mrluf-eu 60 khof keuvni mr keuv naeqlaf guiqlanq huiqdui dui mir-a laer, teumirnae nymr-eu yur-aq muiqdui dui lafsawq nawq-anr bae bifnaeq laer bi tsov lef-aer nae qaqcaev bifnaeq jeq aqyawf bae lor-e. Laqcaer par mir-a. Yawkhoer taf nar aqyawf or nuima cawv duidui mae lor-e. Ngar yawmuiq paq tsov lawnmr ghaq hawr nya laer, yawmuiq paq tsov lawnmr ghaq ngaq nymr beu laer lor-e. Aerkhawf ni aqyawf nuima maqkeuv ni yawqbaw-aer, aqyawf bawleq maqmawr-a ngir, har tsov mawf tsov nuima paer nya-aer noeq baqda mirnae arsaq saq-aer ngae tiqjawr-aq, aqyawf maqmuiq-eu nymr khoer za mae lor-e. Aqteumirnae heu-aq maqshuif maqdawr-eu tsawrhaq pyeuf-eu. Iqnan aqduimaf yawshuif yawdawr lafkhoer yawdaef daef arsaq saq-aer jeq, รู้จักบังคับตน, yawqhar yawqha uvlanr nya-eu, heu jir ni aqyaer yaw-aer huiq nga, aqyaer huiqdui dui-eu jeq pyeuf nga lor-e. Lo tiq mawr lawr, keur khawf yawmuiq, arbeuv-awq yawmuiq, nuidaq yawmuiq. Aerkhawf ni เบรก maqanr nar aqduimaf jeq-ir peuq mir-a. Baeq maqanr nar aqduimaf maqjeq-ir paq lor-e. Teumirnae yawqhar yawqha uvlanr nya heu jir ni brake lof dur nga. Laftav paw jav-eu ghawqmya jeq heu aqduimaf janrnya khawf ni brake maqanr-eu taf nar, ardzaeq dzeur-eu taf nar, aqgeu jeq khawf ni maqmuiq-a lor-e. Teumirnae yawqhar yawqha uvlanr nya-eu, yawqhar yawqha hawpir nya-eu jeq, heu nar aqyaer yaw-aer mar-aer huiq-eu jeq pyeuf nga. Ghawqmya pov aqduimaf dawq ngaeq-eu deuq maquvlanr nya maqnga laq? Aqduimaf maqngaeq laer noeq deuq aqjeq-a. Ngaeqdov dzeur-eu lor-e. 21, 25 lafkhoer boftaq, ผู้ที่อยู่ฝ่ายพระเยซูคริสต์ได้เอาเนื้อหนังกับความอยากและตัณหาของเนื้อหนังตรึงไว้ที่กางเขนแล้ว ถ้าเรามีชีวิตอยู่โดยพระวิญญาณก็จงดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณ Aqduimaf Miqyaer lafkhoer yawdaef daef-eu tsawrhaq nar jeq, aqduimaf shiqshaq jir, aqduimaf geufmawf-eu, aqduimaf nuikhanr teu darkawq lafyaq khoertav tafsaef taq-euq mae jeq lor-e. Mrmawf gar nae maqmr ni yabi ghae. Miqyaer-anr bae noeqkeuv gharduq, Miqyaer bae noeqmawr-eu gharduq, heulof-aer aqduimaf yajanr nga. Hawr nae aqduimaf yawdaef daef-eu taf nar, Yawsanr Miqyaer nae aqduimaf-anr bae bisheuq ghae lawq lor-e. Yawsanr Miqyaer nae aqduimaf-anr bisheuq ghae lawq. Yawhaq sanqbof yawhuiq 15 yawnyir 8 lafkhoer boftaq, พระบิดาของเราทรงได้รับเกียรติเพราะเหตุนี้ คือเมื่อท่านทั้งหลายเกิดผลมาก ท่านก็เป็นสาวกของเรา Miqyaer seqleq khanqsaer za mae jeq lor-e. Aqduimaf arsiq ghawqmyani siqle-eu taf nar, aqyawf-euq ghaqkhaer aqyawf-euq zaqlanr deuq arsiq ghawqmyani siqle taf nar jir ni, Miqyaer jir ni seqleq khanqsaer za mae laer boftaq nga lor. Teumirnae heu iqnan yawnymr nymr nyiq jeq lafkhoer tafler-awr nae, shiqshaq jir lafkhoer taf-eu garkawv deuq aqduimaf byaerdzae-awr, Yawsanr Miqyaer lafkhoer taf-eu jeq ghoeq jeq lor-e. Aqduimaf yawmr paq-aer sharnoeq taq-awr nae yawdaef daef-awr, Yawsanr Miqyaer lafkhoer tafler nae arsiq siqle aqgeu jeq-aq, ghoer gaq-eu jeq, laqkhaq shaer-eu jeq, nuisar of-eu jeq, or dzeur shuir-eu jeq, ghawqshaq gaq-eu jeq, yawmuiq jeq, yawshuif yawdawr, nuinanq nuiyu, yawqhar yawqha uvlanr nya-eu jeq, heu ghoeq jeq yawmr paq-aer sharnoeq taq-awr nae aqduimaf lafkhoer arsiq bisiq le lawq. Tiqkawv lof-aer guiqlanq shar ma. Baoq-eu Sanqpaq Miqyaer-eu nawq guiqlanq jaceuq ma. Guiqlanq dui mir-aer Miqyaer nawr ngamaf nae jawr nae sheuqghae nae bosav naeqlaf guiqlanq duidui ma. Ngamaf tsawrhaqzaq yawqha navluf iqbax-eu lafkhoer daefluf-awr, yawqhar yawqha maqcawba nya. Tiqghaq-iq muiq-eu shawr laer maqjawr-a. Yawqha navluf iqbax mr-euq tsawrhaq pyeuf mae. Teubaqda nae Sanqpaq Yeqsur lof-awr, Sanqpaq Yeqsur oekar-awr ngamaf-anr bae cawba naeqle-eu mae. Nawr ngamaf-anr bae tsiqshawr naeqlaf-awr nae, iqnan ngamaf nawq-eu zaq nawq lafkhoer daef-eu tsawrhaq pyeuflar-euq baqdanae, ngamaf shiqshaq jir pawdzer, ngamaf nuikhanr, ngamaf mrmawf sharmawf-eu jeq-anr ngamaf tafsaef-awr nae, Miqyaer nawq lafkhoer, Yawsanr Miqyaer pawdzer arsiq siqlar nyani, nawr ngamaf nae jawr nae shaeq nae bosav naeqlaf siq. Tiqnan sar tiqnan muiqlar nyani, tiqnan sar tiqnan shawrlar nyani, tiqnan sar tiqnan nawq-eu dawqpae jawrlar nyani, nawr ngaeqghae-awr sheuqghae nae cawba naeqlaf siq. Iqnan yangaeq-aer tmr jeq yawqjeq nav lafkhoer yawmuiq jeq ngamaf dzawgeuf-awr ya narhaq-eu deuq yawqha navluf guiqlanq pyeuf nyani, Miqyaer nawr jawr nae sheuqghae nae bosav naeqlaf. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoer nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Miqyaer bosav lor-eq guiqlanq ma lor.